Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, rupanya abang datang ke sini bersama rombongan, udah tentu pasti punya maksud sama tujuan. Saya selaku perwakilan dari tuan rumah wajib menanyakan, ada maksud apa? Tolong dah abang jelaskan. Iya bener, Bang, saya datang adalah rombongan calon besan dari keluarga Bapak Sugeng Amam yang mengantarkan putranya, yaitu Bang Halim, untuk duduk di singgasana pelaminan cinta. Waduh, sedap benar, Bang, kedengarannya. Nah, iya dong. Tapi mohon maaf, Bang, bukan maksud saya menghalangi, karena abang datang ke sini tidak semudah sama apa yang udah Bang bayangkan. Waduh, sebabnya, Bang? Sebabnya, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksud abang? Ini tolong tuh Bang izinin abang masuk sebelum abang penuhi dulu persyaratannya. Oh, kalau masuk sini ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya, Bang. Bang Halim, ada syarat katanya. Tanyain ya? Kalau gitu, Bang, ke tanah abang beli limo, jangan lupa ditambah kecapnya. Ya. Kalau emang ini abang mau, abang ucap persyaratannya. Oh, jadi abang pengen tahu ini apa persyaratannya? Iya, Bang. Bang, pisang batu pahit rasanya. Di sini saya punya palang pintu, abang kudu punya anak kuncinya. Oh, abang punya palang pintu, saya kudu nyiapin anak kuncinya. Iya, benar banget, Bang. Abang jatahin dulu nih saya punya palang pintu, baru abang saya persilakan masuk beserta rombongan. Kalau saya bisa jatuhin? Kalau abang nggak bisa jatahin, Bang, rumah gedong atapnya bilik, abang cabutin sama paku-pakunya. Terus abang? Dari sekarang nih rombongan abang mau balik, kalau bisa ngedobrak nih saya punya palang pintunya. Bang Halim balik, Bang. Buset ya. Galak banget abang nih, orang Betawi, Bang. 10 langkah maju ke depan, pantang setapak gua mundur ke belakang. Musuh pantangan gua cari, kalau ada gua bakal lari. Kalau emang lu jual nggak gua tawar lagi, langsung gua beli. Emang kita lebih enak aja dengan rombongan abang. Tadi lu bilang rumah gedung atapnya bilik, Bener. Alang-alang tunggu di rawa. Maksud apa? Daripada nih rombongan gua mau balik, mending gua pulang tanpa nyawa. Waduh. Iya. Emang lu doang ya? Oh, jadi abang pengen jadi bangke ini di sini. Sebelum gua jadi bangke, lu dalerin. Eh, buset. Ya? Buset, masak air dulu, eh. Makan dulu. Datang ngopi aja, datang jadi aja ngopi mah. Eh, Bang, kalau abang tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu kali Semanan. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu nih ini jawara, nih jawara saya sedikit buka permainan. Kemana? Nah ini. Oh, lagi wiji. Bang, Udah. Ya udah, Udah. jadi banyak lah, iya. Kita punya. Mana? Pak, Pak, Pak. Pak. Udah. Berarti Topeng monyet gue diambil mulu. Udah, Bang. Udah, pegangin ganti apa? Kalau itu mah timbalan jangan dia. Mana? Nih, ini nih. Buset, yang bener lah. Iya, ya. Loh, Iya. Eh Bang, gua punya pantun nih. Apa tuh? Sepenak, dua penak, saya anak sama Coba-coba lu bergerak, mau udah siapin kuda batang. Eh, sembarangan aja cewek-cewek. Udah mana gue pengen punya mana? Terus, waduh, terus, terus. Iya. Mana? Bujung. Lah, pringkau betul. Bayar, bayar. Ini. Oh iya. Ini ada yang empok dia, bener. Di rumah aku kan sini berantem tuh. Buset dia. Hidup mata hidup. Bagian, bagian, bagian. Kotok tuh deh. Leher gua, kepala gua. Oh iya, buset. Buset dan balik. Ini. Langsung hapus, Bang. Hapus langsung. Bang si Musunda, kue putu si putu mayang ambil satu tolong ambilin. Kalau pengen jadi menantu yang disayang, sholat 5 waktu jangan abang tinggalin. Cakep. Iya. Saya tahu lu orang main bangongan. Beda bang dari cagolnya saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.